Les étoiles nous observent, témoins discrets de ce dialogue sans parole, subtil et vrai. Les murmures du vent caressent nos cœurs, portant nos rêves, nos peurs, nos ardeurs. Chaque silence dit plus que 1000 phrases dans cet instant suspendu. Le temps s'embrase. La sombra azul de la noche callada, nuestras miradas se buscan sin decir nada. Las estrellas vigilan el eco del destino, mientras el silencio nos abre el camino. El viento acaricia secretos dormidos, sueños y heridas, deseos escondidos. Cada silencio revela una verdad que ninguna palabra podría explicar. Le reflet de nos silences, miroir vivant de nos âmes. Dans cet écho sans voix, nos cœurs deviennent flammes. El reflejo de nuestros silencios es un puente hacia el alma. En la calma de la noche, nuestro amor encuentra calma. Sans amour, sin palabras, nous nous comprenons encore. Dans le silence, en el silencio, naît notre lumière d'or. Les secrets enfouis dans le creux de nos mains, des promesses tissées au fil des chemins. Nos silences vibrent d'une force immense, créant un langage, une nouvelle danse. Au bord du lac, la lune éclaire nos pas, révélant l'invisible, ce que l'on ne voit pas. Dans cette symphonie d'ombre et de lumière, nos silences résonnent doux et sincères. Los reflejos del agua cuentan nuestra historia, un baile infinito perdido en la memoria. Más allá de las voces y del tiempo quieto, el silencio nos guía dentro del universo. La luna dibuja senderos plateados sobre sueños antiguos jamás olvidados. Y en la noche profunda donde el mundo se va, nuestros silencios aprenden a hablar. Quand le monde s'efface autour de nous, cuando todo desaparece lentamente, il reste cette lumière silencieuse, esa luz que nace entre las almas. Le reflet de nos silences, el reflejo de nuestro silencio, reste vivant dans l'éternité, vive dentro de l'éternidad. Le reflet de nos silences, comme un ciel au fond des eaux, un monde caché dans l'absence, un amour plus fort que les mots. El reflejo de nuestro silencio brilla bajo la inmensidad, como un sueño suspendido, más allá de la realidad. Dans la nuit, en la noche, nos âmes voyageront, sans parole, sin palabras, toujours nous trouverons. Et quand viendra le matin, y cuando despierte el amanecer, nos silences resteront gravés. Nuestro silencio seguirán viviendo comme des étoiles sur l'eau, como estrellas sobre el agua.